Spesial Record. Aneka Record. Blakdak, blakdak. Titiang minakadi parek Ida Ratu di dalam napi kadi raris pamjane. Titiang. Iya, nggih. Titiang, ya, nggih. Wantah ikanang wadua, wadua raksasa prasama kaliwunang madyaning wanacala. Yaya tansah mangadang lampah sira Arjuna. Mapan was malung amejah sira Déwata Pajawa. Hai nggih, sampun ngratus manang saya. Titiang nabdabang para raksasa ratu sami. Mangda sida ngalasi. Kal ngamatiang Arjuna, jang matiang, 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 matiang. Ampun, manang saya, ampun, sunan saya, sampun, ampun. Dulu, titiang. Yatna, yatna, inggih tu, inggih, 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 inggih. Dulu. Adi kula jantuk dengan di warna. Benar bakumat asmane. Tapi hanya sekali kan tidak ngulung-ngulung. Hanya sekali, hanya sekali. Duluan kula jantuk. Cicing sambut sing amat, oh. Uyang-uyang nasa dong. Lu 150 unang samrak. Cicing sambut, cicing sambut dong. Duluan titiang. Ampura tu Iwanda. Ada dia sambut tu, tu. Ampura tu. Kejelek bon kano nah. Kepoh, kepoh bon kano. Duluan titiang. Kita atur, atur. Ratu tiang tu, ratu tiang bakti dengan tu, ratu. Lu makin main. Duluan titiang. Awas, awas. Ini, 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 ini. Ben sepen jeblok tu. Iya, ini bener bepait makilip ben kanane. Mep, bulan sing kan mapanting. Tadi dia kan bisa gitu. Melem, ngatangin bungut kan kupingnya. Matengnya tambah balon motor apa tu? Sambut. Titiang. Yatna gitu. Wantah ikanang wadua, wadua raksasa prasama kaliwunang madyaning wanacala. Ketemu renyong pejahan. Inggih, melinggih ratu titiang nabdabang para raksasa sami. Mangda sida ngalasi asal tepuk ke Arjuna aja matiang tu sampun senang saya tu sampun, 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 sampun. Sambut, Om Telolet, Om. Raga bakal nebak, asal ada jelema bon bungut sentakin ya, bener. Ini ratu raksasa, ratu. Surya. Bungut ya. Takut bungut ya gedé. Cina kéné né. Wipraya lumakoning madyaning wanacala. Tengah alasé. Yogya. Apa né? Amejah sira Arjuna. Kematian sang Arjuna. Yogya. Jinawang Arjuna. Aing. Tu cik kalau matiang sang Arjuna, sang Arjuna sing tawang ci, tu nyén matiang ci. Di samping cungur Arjuna sing tepuk ci. Ba, cing kalau mantap itu. Ya tepuk ci sang Arjuna ya won bungut ya. Lah nasi dari bungut kan. Ci masa kena awak ci sakti, masa kena awak ci duweg. Ingetang pepatah, di atas langit ada langit. Menapa punya duweg, duweg, duweg kan? Besai ci gendingné kén Koes Plus sing ngerti-ngerti ci. Koes Plus apa? Ada ngadén awak bisa. Depanganaké ngadanin. Geginané buka nyampat. Anak sai tumulun. Ilang luhu boké kata. Yadian ririh liu enu pelajahan. Oh, gening Koes Plus tain belék tu. To madan Koes Plus bersaudara. Ci nawang Sang Arjuna. Sang Arjuna keluarga besar Sang Pandawa. Sang Pandawa oleh dewata di sorga diberi maskot, diberi titel, dijuluki Pandita Giri Jaya Nangga dan Aji. Pandita. Sebagai pandita di Indraprastha Sang Yudhistira, Sang Dharmawangsa yang mimpin agama di Indraprastha, sehingga agama itu berjalan dengan tertib rukun, tidak pernah ada gesekan agama, tidak pernah ada penistaan agama, pelecehan agama tidak ada. Giri. Giri artinya gunung, gunung simbol kekuatan. Sang Bima adalah orang kuat, sing nyerah nak kuat. Jaya. Jaya artinya menang. Sang Arjuna memang dilahirkan untuk menang. Sing idang nyerah nak menang. Nak menang kan nyerahan. Nangga. Nangga ada paling bagus di Pandawa Sang Nakula, kita manis. Haji. Yang mengerti ilmu-ilmu gaib. White magic, black magic, dan segala jik-jiknya. Sampai ke magic chair. Sang Sahadewa. Di samping itu campurin cai. Teori kekuasaan mengatakan, siapa yang megang pengetahuan dan siapa yang megang uang, dia jelas akan berkuasa. Dadi makena? Ci dadi makena di gubernur setelah pipis apa angon? Adi programnya mau kudus, detlek rakyat bak, detlek program kan. Udah kita dari pemimpin, mesti nggak pengetahuan pemimpin, bisa. Lihat, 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 begini dicucur bocor sama lunak, punya dhuwur kursi ya. Cuma itu kepemimpinan. Pang ci nawang Sang Pandawa nak sugih-sugih. Dadi masugih. Uli adan gén, uli pesengan gén masugih tu. Dadi makena? Sang Dharmawangsa. Wang. Wis tu. Sang Pandawa lima pis. Sang Bimasena. Sen. Sen pis tu. Sang Pandawa lima pis. Sang Arjuna juga disebut dengan Sang Parta. Parta. Para arta, soroh pis. Sang Nakula. Nakula. Nasi kuah lawar. Oh. Sang Pandawa itu cukup sandang, cukup pangan, cukup papan. Disertai Sahadewa. Sahadewa. Sadewa. Sad. Uban. Dewa. Dokternya para dewa, Sang Sahadewa. Batari Durga pun harus diruat oleh Sahadewa. Pilihlah satu di antara lima. Ya apa yang nawang gitu. Cang original. Sang Arjuna itu raja maut. Lebih sakti daripada Power Rangers. Panah Arjuna itu larinya bagaikan kilat. Sepan ci makejap, matan ci ilang. Lu bungut tak lengar kan? Regen-regen aja tuh, regen-regen aja. Regen-regen tuh, regen-regen tuh, regen-regen tuh, regen-regen, regen-regen. Makanya cang urin cai. Karena toleransi cang luar biasa kén ci. Asal ci ketemu dengan Sang Arjuna, kadang apa? Cepatlah ci magending lagu Magic Set. Kadang apa? Mengundurkan diri, jalan terbaik bagiku. Lari sekenceng-kencengnya, mangkep setekis-tekisnya. Selamatkan diri masing-masing. Amun cai nglawan Sang Arjuna dan bina cai tergedang nasak nglawan batu bulitan, sing bungut ci mati mabrarakan. Makana, wah, yan makana sendiri. Oh, gitu, Bang. Mula marang Sang Arjuna. Semua kamana pesan. Tingkah musuh. Ceraka tawalén. Titiang, Ratu, titiang, anak agung Nyoman Sang Arjuna, Ratu. Ya rinasa-nasa de tuan temeh lama sama sira danan jero anu kunang swarga loka, ina loka ngaran. Tuh, yén kapikayun antuk Iratu sué sampun Ratu wénten. Iriki ring swargan ring Indraloka, janjin Iratu wantah atiban nangun yasa di Gunung Indrakila. Mangkin sampun langkung 7 bulan. Ungkur Ratu ngenam dedari pepitu riki ring swargan. Mémé kadang sanak malama-lama ya menanti. Majanten raka rain Ratu sué ngantos Ratu ring Penawa. Tualén dia. Lah enak temeton ané kunang mercapada. Ngiring santuun ka mercapada, Ratu. Yan kaluihan swargané bakat kepung nak riki kemulan genah kaluihané. Mangda sampun Ratu ngusap lali kén tugas. Ratu nak utus ka ring rakan Ratu yasang jagat setata. Iu, iu, Ratu. Ya, yang sinuhun. Ratu sesuunan Betara Indra, Ratu Sugra. Iya, ten sira Dananjaya pibraga pedulé kunang mercapada. Galah titiang sampun pacang tuun ka mercapada. Malama-lama kadang saat nanti. Déwa Ratu, nyaman titiang sampun sué nyantos. Tualan titiang, iyatna kamu merdah waspada lan pamitan. Ya, iya. Mangkin madiana wana cala, awas, awas. Sadéra, sadéra. Tualan titiang. Dan pewarane lampah sira Dananjaya mé sampun prapta ring kunang jagat lemah. Gegelisan pamargin Ratu sampun wénten riki ring mercapada. Manya kena kunang madiana wana cala. Macelep di tengah alas mangkin. Tualan titiang. Katon kanang suarane kanang raksasa genggora gumuruh suarane kanang kereng. Déwa Ratu, gegeluran raksasa Ratu ngempengen kuping. Iyatna kamu merdah waspada cai dah. Iyatna nemare. Yah. Dadi dana raksasa mengadang lapak sira Si Dananjaya. Yang sangat pokalawan werah lapak sira Arjuna mawuruk. Arjuna. Wangayu bagi ngong sida ketemu lawan kalaganta. Lamakane meruh ngong narapawane waduan pasira. Nila kala nugraha mapan popap kalaganta mejak sira niwata kuaca. Ngong mangke mulan kara. Brasyak, brasta kamu Arjuna bagi. Apa? Maperih pati ning ulun, sira Dananjaya tan kedan. Yan tuku mangkana idepmu, Dananjaya. Tan mundur setapak. Tan tresnain jiwa. Yang dengan wah, wah, wah. Rebut, Arjuna, rebut. Burung, burung, burung. Coba lihat, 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 lihat. Pecah kanang rasa. Urip. Rebut, rebut. Wadah. Wih. Pejama. Urip. Rebut, rebut, rebut. Oh, Ratu. Kadi angapa mangkin sira tuanda tawali? Duh, punapi mangkin Ratu Mangku? Sejatine mautama dimakane tan sida pejah, meh sampun pejah kadang raksasa maurip mah. Duh, sampun padem, Ratu. Raksasa makutu lamang ngeseksek. Padem, Ratu. Jeg malih upin-upine idup ngidang, Ratu. Yan pejah sira Dananjaya kadi angapa kadang sanak marasami. Duh, Ratu. Yan seda teh Ratu mangkin riki. Kakudiang semeton Ratu ring gumi. Pandawane majanten kasareng malabo geni. Nyatienin Ratu seda. Nak janjin Ratu masemeton. Nyeneng-nyeneng pang sareng lima. Seda-seda pang sareng lima. Keto janjin Ratu. Kadi angapa mangkin tawali? Duh, punapi mangkin Ratu? Duh, ngadeg, ngadeg Ratu, ngadeg. Naweg titiang Ratu. Titiang parekan tua anggen Ratu kaula. Da ja Ratu titiang meweh antuk titiang mamanah ring Ratu. Kewanten wewengan kadi mangkin. Purun titiang matur samatra, sat-sat nasikin segara, nanging Ratu sampun matangi. Kemudian Ratu nung manggihin indik sapuniki, Ratu jeg ampun telas pikayun. Jeg marasa kapetengan. Éling ragané Ratu Sang Pandawa saking riin kudang masalah nibén Ratu. Kabencana antuk semeton Ratu Sang Korawa, nyeneng jangan tu ngidang Ratu lepas uli masalah. Kadén sai titiang matur, Tuhan takkan mungkin memberikan kita masalah melebihi dari kemampuan kita untuk menghadapi masalah. Kadén kénten. Setiap masalah yang iraga hadapi pasti wénten jalan keluar. Makané raga ba keneh, ba idep, ba pangrasa, ba pikiran untuk napi? Untuk memecahkan masalah yang iraga hadapi. Yakinkan itu. Setiap masalah yang kita hadapi adalah cara-cara Tuhan mengajarkan kita untuk kita belajar bersabar menghadapi kehidupan. Kadén kénten aé. Tualén titiang. Menget sira tuan. Nah, éling Ratu. Nguni-nguni ada kangan sanak lut nérang riin Ratu ngelah kekantenan. Ngelah sutra, ngelah timpal. Maruti arané itu Sang Anoman pesengan. Wénten janjin Sang Anoman ring Ratu. Déwa Sang Arjuna bin pidan Déwa nemu pakéweh, kala jerit nggih tiang, tiang misadia kal nulung Déwa. Ingetang bin pidan ada perang Bratayuda, gaénang tiang bendéra tancep gambar bendéran, di bendéran itu déwané gambar tiang itu tancepan di keretané déwané. Maka ciri tiang kal bareng nyareng déwa itu di payudan, kéto janjiné. Maruti tulung sira danan daya, Ratu Sang Anoman tulung, Ratu Sang Anoman. Uriwa samangkana karinga desira mati antar mijil sira maring tujuan gunang gunung kuntali satu. Ori sandekala marut suta nang diasa, ané gunang gunung kuntali sada. Antian karinga pasira Arjuna ngalap-ngalap, angajap-ngajap anggota kanang yasan. Arjuna! Ih, tualén ketemu. Ih, duh Sang Anoman panggih tiang. Ya, ya. Nu coba bantu bojog. Panggih kamu. Balen, kadiang apa kamu lauk-lauk lawan si Arjuna ngajak-ngajak aku? Tiang jerit-jerit, sareng Sang Arjuna nyambat-nyambat, sing aju ngenten. Yo, yo. Oh. Yén sing tiang nemu kéweh, sing tiang ingetkin tu bojog kéné. Mawinan Sang Arjuna jerit-jerit, wiréh éling kén perjanjian riin, Ratu makantén ngiket janji. Puniki semeton Ratu Sang Arjuna rebut lagi raksasa. Kala nila lutraka napi adan. Senjata mautama katiwakin dan mresidang. Bin mati, bin idup, bin mati, bin idup. Kéto saktin itu nila lutraka. Makané kuwi, sida men marin selegen tiang sabar tu. Wah, yan makané kuwi inggih tu. Meneng palen aku ngredana. Ngoyong tiang malu riki, tu kal meditasi maju yo. Lanjutkan. Wéh, lanjutkan. Wah, benah sing idang, benah, benah, benah. Benah, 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 benah. Benah sing idang. Benah tu. Benah tu, benah. Benah tu, benah. Apa benah? Apa kadén? Bangké kamu. Boleh, yang menang kamu kini. Oh, yang iki, yang. Bentuk lagi jauh. Aku lumaku di punang kawah jambangan. Kudu mereka banget manis kalau kawah jambangan, ya, yuk. Kamu cantik menang. Boh, dia. Tepuk, tepuk ci, tepuk ci. Wah, cretapti bungut ya. Apa tepuk? Bojog putih tu, nyén bojog putih tu, sedana ci. Nyén bojog putih tu? Itu tu madan Sang Hanoman. Sang Hanoman. Sang Hanoman, Sang Hanoman juga sebut Sang Marut Suta. Marut angin, Suta putra, putra angin. Sang Hanoman juga sebut Sang Bayu Temaja. Bayu kekuatan, Temaja putra, putra kekuatan. Sang Hanoman itu hasil persilangan. Persilangan apa? Biang Sang Hanoman itu manusia, madan Diah Anjani, putran Begawan Gotama itu. Oh, biang Sang Anom né manusia. Manusia. Bapakné? Biang itu bapak timpalné ajiné. Oh, ajiné. Ajiné Déwa Siwa. Wih, Déwa Siwa. Déwa, déwa nganten jak manusia lekad bojog. Di modél-modél, masa sampai nganten jak kambing kelinci lekad. Nak persilangan, pang ci nawang tu persilangan dan tu. Apa ci ngerti tu? Oh, nén Déwa Siwa marabi ngajak manusa lekad bojog. Déwa Siwa sing ngelah rabi dedari. Ngelah aja masih rabi dedari, ngelah. Nyén rabiné? Désak Parwati. Désak Parwati. Rabi Déwa Siwa Désak Parwati. Désak. Déwa kan désak rabiné kan sih. Désak Parwati. Désak, déwa kan désak rabiné. Ci panjak luung masih nyang pinang lekad panak anak persilangan kurang. Apa? Kuluk Kintamani nah. Apa lekad? Super Dog. Kok di Super Dog? Pasti nama tu Sang Anom tu. Sang Bayu Putra, Putra Bayu. Oh gitu. Oh, jadi saya ngerti tu. Tujuh kekuatan Sang Anom pada tujuh maka rasa Sabda Bayu. Sabda Bayu. Sabda Bayu tu Sang Anom tu simbol Sabda Bayu tu nyenang tu. Oh. Makanya Sabda Bayu tu dijadikan spirit pang ci nawang, dari spirit Sri Kesari Warmadewa oleh Universitas Negeri. Sabda Bayu. Sabda Bayu dan seluruh karyawan dan aktivitas akademis Universitas Warmadewa ané pang ci nawang menjunjung tinggi Sabda Bayu sebagai spirit keris Sri Kesari Warmadewa. Apa tu? Yang jelas satu, berketuhanan yang Maha Esa tu seken, tu ngerti apa, Ci? Berketuhanan. Dua. Mengembangkan jiwa kepemimpinan Asta Brata. Surya Brata, Chandra Brata, Agni Brata, apa seluruh itu kepemimpinan itu Sang Rama Dewa, pang ci ngerti, tu lebih maju tu kita cara ngisi bumi, punya Asta Brata tu, pang ci ngerti. Itulah yang dikembangkan, jiwa-jiwa kepemimpinan, pang ci ngerti, di sini, pang ci ngerti. Yang tiga, mengabdi kepada alma mater, masyarakat, bangsa, dan negara berdasarkan Pancasila. Asal sing berdasarkan Pancasila, dadi sing dini, di geruk-geruk pun bisa ormas-ormas pun, betul belek itu. Mun sing nak bisa aja barang lu ngarep dong. Mulai kayak wah kan lu. Oh, Pancasila. Pancasila dasar pang ci nawang alma mater itu pang ci nawang. Sabda Bayu pang ci nawang. Oh. Empat. Unggul dalam berkarya. Karya, pang ci ngerti tu. Hasil karya. Ini mulu. Apa yang kedua perlu istilah karya kan jauh. Orang seorang akademis terlihat dari karyanya. Boleh jadi profesor, pangkat dan profesor sing ngelah karya. Klek-klek menong profesor sing karya. Di karya ini penting. Oh gitu. Men lima. Menjunjung kejujuran dan integritas diri dalam berpikir, berkata, dan bertindak. Tu madan Tri Kaya Parisuda. Enam. Menjaga dan menghormati keragaman untuk memperkuat persatuan dan kesatuan. Tu madan toleransi. Betul-betul dijaga toleransi raga itu. Tidak pernah menganaktirikan toleransi, pang kita hidup bersampingan, menghargai perbedaan pang ci ngerti. Tujuh. Berwawasan lingkungan berdasarkan Tri Hita Karana. Apa tu? Payangan, pawongan, dan palemahan. Dengan desain yang lebih bagus, dengan palemahan lebih bagus, dengan lingkungan serta sesama hidup manusia dan binatang pun kita bagus. Tu pang ci nawang madan Sabda Bayu. Sang Anom nggak anu tu gelar tu. Oh. Oh, tamat Warmadewa situ. Siapa sing tawang cici lepas lengah? Men lengar kan cici apa sing tawang cici apa? Ini ya. Di terus ngorang wang lengeh, lengeh, gén. Sing dadi lén gén lengeh wang angkat. Takon aja. 12 matakon ci gén wang aja. Takon aja. Apa itu ya? Udah bocor doang. Dan ci gén awak ci doang. Hah. Lengar nah seni. Ulian doang. Ayo ulian sing mau bulu jo. Takon aja. Apa takon? Apa yang ci? Agama, igama, ugama. Agama. Amba. Igama. Idep. Ugama. Ulah. Takon aja. Di bedang lontar, kalpa, niruta, pitik, bengil, bangbang, bungalan, purung tiwas, budok kecapi, kanda pat buta, pat sari, pat déwa, pat laré. Takon aja. Bonengel dua geni. Ci matakon kan sing bisa ci. Apa takon waci? Tadi iki kan sing matakon ci sing bisa. Bikin kéné. Takon aja. 12 ya. Panca Srada takon ah. Bener Panca Srada apa? Panca lima, Srada dasar keyakinan. Lima ke dasar keyakinan agama. Apa tuh? Brahman, Atman, Karman, Punarbawa, Moksa. Brahman tuh percaya kén Widi. Atman percaya Sang Hyang Roh. Karman percaya kén karma pala. Punarbawa kalahiran maulang-ulang, penumitis menumadian. Moksa persatuan Atma ngajak Widi. Takonan ben. Éngalan méh. Kiorin matakon sing bisa apa. Tri Kaya Parisuda nah. Éngalan nah, éngalan nah. Bang sing orin sing bisa apa ci? Men Tri Kaya Parisuda apa? Tri telu kaya laksana parisuda bersih, suci. Apa dia? Kayika, manasika, wacika. Kayika tuh berbuat né luung, né bagus, né suci. Wacika memunyi né rahayu, né sing nyakitin timpal. Manasika berpikir né bagus, positif pilih, positif thinking. Takonan ben. Sadwipa apa? Dodo takon lén, kedo takonan. Trimurti takonan. Mungkin murid. Men Trimurti apa tuh? Tri telu. Murti kekuasaan, kekuatan. Ida Sang Hyang Widi. Apa tuh? Brahma, Wisnu, Siwa, Ang, Ong, Mang. Brahma pencipta, Wisnu pemelihara, Siwa pemerintah. Takonan ben. Kayak enak banget. Kayak wah tuh. Panca Srada apal? Apal. Tri Kaya Parisuda? Apal. Trimurti? Apal, nyangat endo. Betara Brahma ajak biasa ngitung. Onyo apal? Onyo apal. Di suba ci apal engkén tas. Ih. Kénkén nyek ini. Tanda tanya apa tanda suruh sama apa titik tuh? Bener, Panca Srada apal? Apal. Tri Kaya Parisuda apal? Apal. Trimurti apal? Apal. Di suba ci apal kénkén tas. Ih. Kali iya. Kawak keselak paling ci. Ujang keselak. Kénkén ai. Yang ujang mai matakon. Saya matakon kan ci éngkén tas. Bener éngkén. Ih. Lah, éngkén. Saya ngorin Cina. Enci melajah, matakon enci melajah banyak éngkén. Banyak dueg. Di suba ci dueg éngkén. Banyak timpal bengong. Suba timpal bengong éngkén. Banyak yelak. Di suba lak éngkén. Terus gitu kan petakoné. Suba lak éngkén, suba éngkén, biar éngkén, sambil cing idem matakon gitu. Wah, nyawa perlu pidit waé. Nah, saya ngorin ci pang ci ngerti nah. Éngkén. Tujuan nak melajah tu pang ci nawang papat tujuan nak melajah. Apa sih? Learn to know. Dadua. Learn to do. Tetelu. Learn to be. Papat. Learn life together. Apa learn, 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 learn itu? Learn to know. Ci melajah, tu tujuan ci melajah, pang ci nawang. Mara usan tu ci mara nawang gitu. Panca Srada, panca lima srada dasar Brahman, Atma, kau tu di luar kepala betul. Tri Kaya Parisuda ci apal, Trimurti apal, ci mara apal gitu tu. Ci mara nawang. Suud nawang. Learn to do. Learn to do. Praktek lantas. Makasih, Sabtu Bayu tu misi pang ci nawang unggul dalam berkarya. Laksanang lantas praktek pang du bungut gén melepuk. Tri Kaya Parisuda berpikir, berkata, pang luung, bungut ci ngompang. Kalau kurang timpal sini, tidak ci bungut lo. Sing nyak pesan tu. Len tubi. Pang menjadi sebuah kesadaran dalam diri. Tidak ada yang nyuruh, tidak ada yang melarang. Dengan sendiri sadar ci mempraktekkan itu karena itu tanggung jawab kewajiban itu. Len, Learn life together. Oh. Apa yang ci praktekkan, apa yang ci apalkan, apa yang menjadi kesadaran, pang berguna bagi hidup dan kehidupan. Itu yang penting. Melajah ci, di sebuah ci melajah tu pang mampu ci mengamalkan di masyarakat. Itu yang penting. Oh, pang penting itu tu. Pang meguna bagi hidup dan kehidupan. Hidup ini akan lebih bermakna. Hidup ini akan lebih berarti ketika ci mampu menggunakan, memanfaatkan diri kita bagi sesama hidup, sesama manusia, apa buin ajak lingkungan dan lain sebagainya. Sangat bergunalah, bermanfaat. Sebab manusia hidup ini bukan blas hidup dén. Dia punya misi dan misi dalam kehidupannya. Oleh karena itu, ci ngelah tugas dan kewajiban dalam hidup ciné. Oke, gitu. Gitu, ya, gitu, melengah nih. Mesesep nanti. Mungkin. Makanya kalau kita yang salah, cepat minta maaf. Kalau orang lain salah, cepat diberi maaf. Itu hakikat iraga hidup pang ci nawang. Oh, gitu. Oh, makanya ci harus belajar. Ada bungut orang belajar, saya kan belajar. Belajar itu memang sulit dan memang berat, tapi lebih berat hidup tanpa ilmu. Oh, belajar itu berat. Berat, belajar berat dan sulit, tapi hidup ini lebih sulit dan menyengsarakan kalau hidup tanpa ilmu. Kalau ci sugih uang, lama-lama dibagi bakal habis. Yén sugih, yén sugih ilmu, walaupun dibagi terus, dia tidak akan pernah habis. Itulah kekuatan ilmu. Maka selain ci belajar, ingat rasa bakti ring Ida Sang Hyang Aji Saraswati sebagai simbol pengetahuan yang cantik dan simbol ilmu pengetahuan yang tanpa akhir dan terus-menerus harus kita pelajari sampai hayat di kandung badan. Dan ilmu pengetahuan itu memuliakan kehidupan, pang ci nawang. Oh, gitu. Heeh, pang ci ngerti cak apa, ci nawang, ci orang wajib dua kan, baru nyebut cuma besok orang ci diri, wajib itu. Makanya mari kita kerjasama yang bagus, iraga hidup berdampingan, hindari gesekan-gesekan yang ada. Nah, sebab yang paling kuat dalam hidup adalah persatuan dan kesatuan. Yuk kita jaga persatuan kita. Di mana ada kekerasan, hasilnya pasti kehancuran. Maka hindarilah kekerasan itu. Musyawarah mufakat, dialog pasti dipentingkan di sana. Makanya yuk kita bersatu padu di banjar, di desa, di mana, di kampus pun, di mana pun kita berada. Yuk kita jaga persatuan dan kesatuan. Kita memang diciptakan untuk berbeda-beda. Yuk kita bahagia dan indah dalam perbedaan. Tidak ada manusia itu lekat patuh. Nak kembar kan sing patuh, pasti dia punya perbedaan. Apalagi sing kembar. Beda keyakinan, beda agama, beda suku, beda ras, beda kesukaan, dan beda-beda yang lain. Tapi yuk kita bersatu dalam perbedaan kita. Jaga perbedaan itu dalam persatuan bangsa kita. Apa ci ngerti tuh? Yo gitu. Dulu bebas tuh, sangat untuk juga waktu ya. Nila Nugraha, iki pangledokan awak jamal iki. Aduh, aduh. Aduh, ayo, ayo. Waduh, nanak, nanak, meneng, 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 nanak. Bapa Betara Siwa, Bapa. Nila Ludraka to, Bapa. Ngudiang Bapa masiluman dadi raksasa, yan Bapa dot nguji kapagehné Rejuna. Nabdab yadnya, nabdab karya. Wiréh pageh ya Rejuna ledang Bapa. Nah, mantu Déwa, Bapa kang nguncarang wéda japa mantu. Dumugi jagat makejang kali sira setata nemu sejahtera lan bahagia moksartham jagadhita ya cici dharma. Nah, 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 mundur, mundur, Déwa, mundur, mundur, Déwa, sini. Nyén tenang. Yé, Ida Betara Siwa masiluman dadi Nila Ludraka. Kelan Ida pesengan Nila Ludraka, Nila to warnan Ida Nila, Ludraka Ida pawakan Ludra. Cening, Bapa Betara Siwa ulian Bapa dot nguji kapageh Déwané, nabdab jagat, nabdab karya. Wiréh Déwa ya pageh, ledang Bapa, to di mula ulati di Bapa, pang sida Déwa nabdab setata jagat Déwané. To ledang Ida Sang Arjuna nang. Lanang wiréh suba nemu gelang, lan kirigang raga ring Ida dané semeton sareng sami, pamekas organ riki ring semeton sami, muga-mugi kirang langkung nunas geng rena sinampura, lan muga-mugi benjang ukur sida ketemu malih. Lan kirigang raga nang, lan, lan, dap, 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 dap.